Ал Росекитенче 16 сыллах алмағы қостур бұланын чопчулата ол күрді кампания президент Андрей Жарков Интерфакска интервью тугар сыл сұрук турбутын онна бұйыл алмаз қостоғының көрдіруте ағаяқ болар нехтенлерді. Бұйыл қостон тағар үлеті намтырынан сыллағы бұланға 37 миллион карат бігергенне. Бұтуғынан стратегия комитеті ұрыттан салғы бұлан көрдірутін кетір себе кекелдер яған. Белетені тәқабуніне ал Роса кампания сыллағы бұлана 39 миллион каратынан бұғылды бұта аспыт 2015 сылы терілті бұланы тағынан саппастақ түміктәбді.